Эки. Чок, кижи дээр кижи. Эки. Достар, чаа олуруп тур эш. Бистиң дыгымда чалаваан чүве-дир. Чүдү көрдүң ол? Окей. Боппа зортушай үлчү. Анчыгды дейн. Эки деп туттар, анчыгды. Эки. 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 Э, дуу башкыны көрдүң. Аныяк башкы. А, дем ол Дем ол пекарняда соевый дуңмазы дийин. Чаа, чаа башкы-дыр, ийе. Мен барып нарлажып алган деп кээрим. Кадай бар, чок чер каача чойбаан. Кайнаар чордуң че? Че. А барып найыралдажып алзын сен. Адыр ындыг болза, ам чедер эжиң эки мени соктай ол дейм, кайгап каар мен. Бо стариктиң адын андазын дери чүве. Я мана канча таанда бой соктай ол да, таанда чаш өстүн. Оду чаптан чылдыр бичии Валера да болза. Чон өске ат чок алазы киген Валера. Ам ол мээлеп каптырмас экен ол ийин. Чок, канчап мээлеп каптыр, дораан паспортун өскертип алыр ону. Сен чел че. Паспортун албасын. Кая көрнүп алам? Кая көрнүп алам, белеткенип алайн. Надо. Эки, мени Антуан дээр. Анда астай бербедиң. Эки, мени Амдораан дээр. Амдораан деп кайып турган чылаан. Амдораан эвес ан, Антуан ан. Ам любой типичный давай жана Амдораан деп дыңнаарым. Кайы көргенче? Буду. Эки, мени Томас дээр. Ам кандыг-дыр? Эки, мени Тормас дээр. Йо, сен ана чедээрге ам дораан тормастаар, тормастаар шак дээр болур-дур. Ам дораан тормастаар деп тур сен. Чаңчыңга! Кайы уну? Ындыг кандыг заттарны кайнап тур сен? Ама итальян сериалдар көрүп келди. Сен кайы уну бир көрүп? Чедип келди. Эки, мени аргамчы дээр. Бо кижи мен силерни шалбалап алгаш, чаптар деп бодап тур мен. Кандыг? Сени көрүспейн, ана кыдыңнан. Эки, мени Шоодай оол дээр. Бо кижи силерни шоодайлап алгаш, чаптар деп тур мен. Чаңгыс айтча-даа ол ээн. Че, шоозун каттынчына бөлери. Аргамчы боор мен, ол-дур аргамчы. Че, че, кай берге-даа мен. Ол деп чи чараштан ак менен мынаар дей берзем, азы мынаар дей берзем, э? Мынаар бе? Ам ол-даа сал-суун чүрүп албас чүве бар ма? Кай, бичии Көрдүң бе? Сен мынаар бар чүве-дир мен. Канчап бардың, Валера? Белеткенип ажы четкешкейн. Бандаж туттуп турган, сен мынаар бар болду че, мен мынаар бар-дыр мен. Чок. Чонаны меңээ чаңгыс сылаа беривис сен. А Эжеме, сээң эжиң эңдерик хептиг, Валера. Ам болза мени бозорсунуп калдыңар. Ой, ам чүү, тос дугаар боор эвес. Эжи. Шынында, бо-суңар кижини бозорсун деп турбаңар шүве. Чүү? Сегодня семена. Ыта. Карааның кыдырыы чок хирезинде кижини маргайтып берзин. Далай каарып канчап туруп бердиң? Чын, мен. Ала, болду. Мени көргеш, Шрек ышкаш-тыр мен бе? Мадонна-дыр мен бе? Бо Клара, ужурлуг айтпадың. Адырдан чугаалашпайн, мени ана чүдеп турар сен? Чоон эжим, бо чараш эжим айтып тур. Кирпиктеримни хоора тырткаш, карактарым адаанга чаштырып каар дидим бе? Долганып дээштиң ана. Чаңгыс ана сени ана ыздырар болзумза, эки чокка. Клара чоолу ужур бо дадайым. Бо хамык копуртуун үрек батты деп бодаар. Ва, башкылар оралай дээш кайы бардың? Сен база ийи класс башкызы олур сен. Чү кижи боор чүве. Ындыг бе, анажым? А кижи бо зорсуп турар, кандай сен чүве? Ой, Клара, бо